Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-euq baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer narhaq geufluf-eu, dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Khoertaef maqngeur, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae tiqpaw dzerdzaq-anr nae bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf yawqjir mqkar sarkar yawqjeq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan aryaq heu ya lafkhoer yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq nyir deuq tiqghaq nav jawr nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr mq-eu nae aryaq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae jasawr-eu aryamq parya mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lof-aer iqnan khawf tiqghaq lof-aer aryamq nymr nymr-aer zmq nae tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdir aqmar ghofdaef lar-euq yawsanr pyeuf mae. Aqmeq. Ngar ghofdaef lar-eu yawsanr ma laer aqyawf aer-eu mae. Ngar ghofdaef lar-eu yawsanr ma laer aqyawf aer-eu uqtaf-aer, aqdir aqmar aqyawf par ghofdaef lar-euq mae. Jarlif-anr aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq tiqgar sar tiqgar yawqhmq nav-euq narhaq deuq nawr-aq yasiq nga. Ghofdaef lar-eu maqbaw-a laer, ghofdaef lar-eu jeq maqjav laer jan-eu armur jawr-eu mirnae, Pawrluv heulof-aer maeqtaq-euq mae. Ghofdaef lar-eu jeq maqjav lawnmr-aq, Yeqsur Kali-anr maqghofdaef lar laer. Ghofdaef lar-eu jeq maqjav lawnmr-aq, Yeqsur Kali maqghofdaef lar laer khoerlof-aer aertaq-euq mae lawr. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae, aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq hawq arpoeq bawlar. Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq maeqshi ngaeq-eu tmr-eu guiqlanq dawqmaeq-eu deuq, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu deuq khawf guiqlanq bawlar-euq mae. Arpoeq bawlar-euq mae. Aqmeq. Maeq-eu deuq maeq ngae yagaq-awr janlar-euq deuq khawf guiqlanq baw nae arpoeq bawlar-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdirma ghofdaef lar-awr, 30 nan 40 nan byanni aqyawf ghawrmawr bimawr-euq mae. Aqyawf zaqlanr ghawqmyani aqyawf mawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nar zaqlanr 12 ghaq tiq mur jawr-eu lof-aer, 70 ghaq khawf tiq mur jawr-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq 500 ghaq dzaeqni mawr-aq laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15-anr aqduimaf yawbae dzawgeuf ghae ma. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdir ghofdaef lar-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur teu maqghofdaef lar lawnmr-aq, aqduimaf Yeqsur-anr jan-eu baqdanae ircuf shawr deuq maqaer, maqshawr deuq maqaer, tiqghaq guiqlanq maqbaw arpoeq maqpar baw-a. Yeqsur-anr jan-awq kakhof-eu jeq-anr za mae laer maeq-eu deuq khawf guiqlanq maqbaw-a lawr. Aerkhawf Yeqsur ghofdaef lar-euq baqdanae arpoeq bawlar-euq mae lawr. Aqmeq. Iqnan aqduimaf yamr yashar-eu ircuf taef-aer mrnya-euq nar, ircuf arpoeq baw lof-aer, ghawqmyani mrnya nar ghawqmyani arpoeq bawlar shaw-euq mae lawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Yawqha ghaenya-eu artiv-anr nae yawqha ghaenya-eu jeq mr-awr Miqyaer-euq saeqkhanqsaer bidov lar kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui gharduq ghofdaef lar-euq mae arlawr. Yawbae aqduimaf ja sawr ghae gar anr mae arlawr. Yeqsur Kali aqyawf ghofdaef lar-euq-aq, yaqmiq aqbur-anr te bimawr-euq mae. Beqtuvluv ter-awq bimawr nya-eu mae, Yaqkov Yorhaq-anr te bimawr nya-eu mae. Aqyawfmaf-anr miqte bimawr nya-eu mae arlawr. Aqyawf da-anr miqte bimawr nya-eu mae arlawr. Aerkhawf bimawr mae laq? Maqbimawr-aq. Miqter aqsurghaq-anr bimawr-aq, naef siq mawr ur-eu Yeqsur Kali nae taedov-euq Maqli Maqgaqdaqlar khoerghaq-anr bimawr-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf nae noeqtaq-euq jeq jav-eu baqdanae, yaqmiq aqbur-anr te bimawr ngaq laer mawrlar-eu mae arlawr. Garkawv heu jasawr-eu aryamq nawr-aq maqya mirnae garkawv heu maqpar jasawr ma. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-awr nae aqdui-euq gharduq mq khoertav jawryar lavsav luf mae. Aqmeq. Yorhaq yawhuiq 14 oe aqtiq nae smr gui ngaejawr-aq, ngar ghofler-awr nae ngaq da nymr-anr jawryar lavsav ler-a laer aer-a. Ngaq da nymr-anr jawrkhar yaganq-a laer, jawrkhar maqza lawnmr-aq maqza laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a laer, ngaq da nymr-anr jawrkhar yaganq mae laer, ngar ghofler-awr jawryar lavsav-awr, jawryar lavsav ghaq nar nawmaf khawf ngaq naeq-aer jawrnya ni, tiqpov ngar nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui gharduq mq khoertav jawryar lavsav luf mae laer hageuf kar-euq. Heu-aq, aqdui-euq gharduq guiqlanq baw-eu jeq bipyeuf-eu laer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif-anr tiq ghaq lof gui kar-euq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawzaq 18-anr gui ma-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawzaq 18-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq iqbax gharduq Kali tiqpov kamq shir-euq mae. Aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof haler nyani, aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef nyani, yawtsaq yawdawr khoerghaq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-euq mae. Aqyawf kamq shir-euq khawf, Yawsanr Miqyaer baqdanae ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqduimaf maqtsaq maqdawr-eu iqbaxzaq pyeuf-eu naef Saqdaq-euq aqlaf mawr yanrtsuini ghae gar paftawf taq gar yadaq luf-eu, siqbur lanma-anr ya ir-eu, naef Saqdaq naeq-aer siqbur lanma-anr ya ir-eu tsawrhaq pyeufluf khawf, aqduimaf bimuiq bidzaq lar-eu laer, aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer, aqduimaf tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq bipyeuf lar laer, aqdui gharduq aqyawf lafyaf-anr bae kamq shir dan-euq mae. Aqmeq. Aqyawf lafyaf-anr bae kamq shir dan taef maqngeur-a. Duqpanq-anr smq nan byan ngae, Yawsanr Miqyaer baqdanae aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf kamq shir-euq khawf, Yawsanr Miqyaer baqdanae ghofdaef lar-euq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Haleluya. Laftav paw uqshoe gui baebae gar aqjox yamawr nga. Aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef nyani, yawtsaq yawdawr khoerghaq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-euq mae. Aqyawf kamq shir-euq khawf, Yawsanr Miqyaer baqdanae ghofdaef lar-euq mae. Yawnymr nymr laer nyaefdzaq nga yawsher Jarlif heudeuq bae. Aqduimaf-anr mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr sheuqkhof halef nyani, sheuqkhof haler nyani, sheuqkhof lef nyani, aqyawf ghofdaef lar-euq mae lawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aryaq nymr nymr ngae lafkhoer ya ja sawr ngae jawr-aq, tiqjan lafkhoer yawbae ngae nan yawqjan navluf Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae. Oeqsiq baqlanr taef-aer Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq bawq-iq janr ngae taef-aer ghofdaef lar-euq maqngeur-a. Tiqjan lafkhoer yawbae ngae nan yawqjan navluf Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae. Aqduimaf uqduq tanq, iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr uqduq tanq-eu deuq, Yeqsur Kali-anr jan-anr ghoe-eu deuq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr kakhof jeq-anr za maq laer aer-eu deuq-aq, aqyawf ghofdaef lar-euq arnan-anr taqpoeq taqlawq-awr nae, aqyawf ghofdaef lar-euq arnan-anr guiqlanq shar-eu ma lawq. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf ghofdaef lar ghaq-awr nae, nyiq pov smq pov aerghaq ni Jarlif-anr byacaevni aqjox panmaeq nga laer ngeur nar, aqyawf ghofdaef lar ngae nan taef-aer zaqlanr deuq-anr nyiq pov smq pov keuvni bimawr-euq martanr teq taq-euq Jarlif-anr anr mae arlawq. Yorhaq sanqbof arsaq saqler gar gui nar yamawr mae arlawq. Aqjeq ghae mirnae jawrnan ngae nan maqghofdaef lar-euq nga. Aqjeq ghae mirnae jawrnan ngae nan aqyawf ghofdaef lar-euq maqbi mawr-euq nga laer sharnoeq paq-aer ghae-aq arlawq. Yeqsur Kali-euq ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr ngae jawr-a lawq. Yurdav tsawrhaq nga taq ngeur nar, yawrdawq khofdawq 12 dawq aertaq lof-aer, tiqjawr lafkhoer 7 nan ngae nan guiqlanq shar-eu mae arlawq. Khoerngae nan jawrnan laer tawq-euq mae arlawq. Maqawq nar uvpov laer nga arlawq. Maqawq nar uvpov ni laer aer nga khoerngae nan-anr bae-a. Aerkhawf ni arnan gui ghae nar, saqneq laer tsaq-eu mae arlawq. Saqneq laer aer-eu dawqtsuif-aq, kof laer maqdov-a. Kof nan laer aermawf maqngeur-a. Aqkaq nar, arhu zmq baebae-euq deuq, dawq yurdov baebae-euq deuq ghaq baqyaf baqdanae, kof nan laer sawr nga arlawq. 7 nan-anr bae, heu yawlaeq tiqjeq-a le yawtsaq dur gar nae, 7 nan-anr bae kof nan laer kur nar maqlaeq nya lor nyir deuq. Yawmuiq sharnoeq de nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer-aq 7 nan laer aertaq-euq beu, 7 nan ghae nan aqnaq naq laer aertaq-euq beu, 7 nan ngae nan nar uvpov laer aertaq-euq beu, yawrdawq khofdawq yawoer lafkhoer-aq maqngeur laf. Aerkhawf aqduimaf aqjeq ghae mirnae 7 nan-anr bae kof nan laer aer le. Yeqsur Kali aqyawf ghofdaef lar-euq ghaq kof nan ngae nan maqngeur-a. Shifnan ngae nan maqngeur-a. Tiqjaw lafkhoer yawbae ngae nan, tiqjaw lafkhoer yawbae ngae nan, ya aernar tiqnan ngae nan ghofdaef lar-euq mae-a lawq. Aqmeq. Aqyawf ghofdaef lar-euq arnan-anr bae yawqjaw navluf yawqjaw navluf khar keuvlar ngae, aqyawf-euq ghawrmawr heu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bimawr-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq uiqler taq gar aqyawf dovlar dovlar-aer, nawmaf nuisar of luf-ur, nawmaf guiqlanq za luf-ur, nawmaf Yawsanr Miqyaer hageuf-awq laer aernae, huq laer bawlar-euq khawf, aqyawf ghofdaef lar-euq ngae nan tsaq-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq ngae nan uqcif paw khawf zaqlanr deuq-anr bimawr-euq jav lof-aer, nanrghanr paw khawf zaqlanr deuq-anr bimawr-euq jav mae. Uqshawq paw khawf zaqlanr deuq-anr bimawr-euq jav mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-eu yawsanr pyeuf mae. Tormar-iq aqduimaf yawnymr nymr laer nyaefdzanq ngae nar aqjox ya hageuf nga. Yeqsur Kali-aq maqtsaq maqdawr-eu iqbaxzaq pyeuf-eu aqduimaf-anr mq khoertav sheuqkhof davlef nyani, aqdui-euq gharduq yakanr shirdan-awr nae, aqduimaf-euq gharduq ghofdaef lar-euq mae. Aqduimaf-anr mq khoertav sheuqkhof haler-eu gharduq ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Aqduimaf-anr mq khoertav sheuqkhof haler-eu gharduq, aqduimaf-anr mq khoertav sheuqkhof dav-eu gharduq, aqdui-anr sheuqkhof davlef nyani gharduq ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf maqghofdaef lar lawnmr-aq, mq khoertav yawqjawr yar maqlavsav ler-a. Mq khoertav yawqjawr yar maqlavsav-eu lawnmr-aq, nawmaf-anr tiqpov ngar sheuqkhof laf le ma laer maqaer-a. Arlawq, Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq yawsanr mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr mq khoertav sheuqkhof davlef-eu gharduq aryamq laeqhmq duidui luf mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf laeqhmq dan maqlor. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mq khoertav ghofdav ler-eu gharduq laeqhmq dan maqlor. Maqlaeqhmq dan nar iqnan aryamq jav ngae, Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-euq. Aqmeq. Tormar-iq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr-eu iqnan heugar naq kar-euq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.